Assalamualaikum teman-teman. Aku sekarang mau mancing lagi. Aku mau coba mancing ikan patin. Soalnya airnya naik terus. Coba di seberang sana itu lapak Pak Adul. Ya, saya pernah mancing di sana. Sekarang ikannya lagi gak mau makan, makanya saya coba mancing ikan patin dulu teman-teman. Siapa ada sambaran ya? Ya coba sini ya. Mancingannya mantap.